Uno de los errores que podemos cometer los entrenadores y fisioterapeutas es creer que hay ejercicios para solucionar X lesión o dolor. Para conseguir eliminar o reducir el dolor o tratar alguna lesión, la clave va a estar en la tolerancia a la carga. Los ejercicios que tú le tienes que proponer a ese cliente van a depender de la valoración de los propios ejercicios que hayas seleccionado y cómo los tolera, cómo tienes que progresar y los objetivos que tenga una vez se recupere de esa lesión o dolor. Deja de pensar que hay ejercicios mágicos para solucionar X lesión o dolor y aprende a valorar, programar y cómo progresar con cada uno de tus clientes. Si quieres aprender mucho más sobre esto, puedes ir al link de mi perfil.